Dagiti Proverbio 23. No makilanglang ka itinatanok ka tao, di mo liplipatan ti kinasya sinuna. No nalaing ka amangan, timbengem ti panangan mo. Di mo aguman dagiti naimas at araon nga ipasango na, tamabalin nga alilawen na ka. Agpanunot ka nalaing ket di mo bandugen tabagim, iti tarigagay mo abumaknang. Mabalin ang mapukaw ti kwartam, iti pagdarigmat. Akas lakit din na addaan iti payak, ken tumatayap akas lagila. Di ka makilanglang iti nakirmet a tao, wenno aguman dagiti naimas at araon nga idasar na. Mangala kapay kunana, nga magin ko kunalaeng. No anya ti pampanunuten na, iso ti pudno a kinatao na. Isarwam to ti ginan mo ket awan to ti serserbina ti panang patirayok mo. Di ka agsao iti nainsiriban iti may sa amaag na dinaam mo nga ipateg ti sao. Ti muyalis ti daan amuhon ti daga wenno sakupen ti talon ako kwa dagiti ulila. Ti Apo tinapigsa ang mga kaluya katakwada ket isunto ti mangrupir iti kalinteganda a maibusor ken ka. Ipasnek mo ti dungeg iti sorsoro ket tagikuem ti pudno nga adal. Di ka bumdeng amang disiplina iti ubing saan na nga ipatay ti parang baot mo kenkwana. Kinapudno na mabalin aday toy ti pakaisalakanan ti biag na. Anak ko, no agbalin ka masirib, maragsakan naktulaunay. Agragwa akto amangig kang agsaok kadagiti insiriban a balikas. Di mo apalan dagiti maragbasol ti panagraem mo iti Apo. Ta at adda kuma apakas nekam. No kasta ti aramidem nasaya at ti masakbayam. Dumngeg ka anak ko, agsirib ka ket panunote manaimbag ti panagbiag mo. Di ka kumuyog kadagiti mamartek wenno kadagiti narawet. Agbalinto amay rigat dagiti mammartek ken dagiti buklis. Numangan ken maturog laeng ti aramin mo agrutay-rutay kanto. Ipangag mo ni amam anang putot ken ka ken di mo uyawen ti kinabaket ni inam. Kinapudno, kinasirib, sursuro ken naimbag anakem maikarida a paggastuan ngem napateg da unay ket di mo kayat nga ilako. Maragsakan unay ti ama tinalinteg nga anak. Mabalin mo nga pagpanakkel ti masirib nga anak mo. Pagtangsit na ka kuma dagiti naganak ken ka. Ipaay mo day taragsak iti inam. Anak ko, tantandaanam ti saok ket pagulitanan ti panagbiag ko. Nakaputputeng apalagpog ti kayarigan dagiti palangkantis ken dagay sa babae. Kas dalaman nanakaw nga agsaneb ken isudat ti pakaigapuan ti paranggulib dagiti lalaki kadagiti asasawa da. Ipakitam kanyak ti tao analaing uminom ti arak, ti tao amang padas kadagiti nasanger nga inumen, ket ipakitak ken ka ti may sa tao analiday ken mangayayay ti bagina. Kanayon na makaringgor ken managreklamo, nalabbaga ti matana, ket adda dagiti donor na analisyan na kuma. Di ka pasulisog iti arak, uray no kasta unay ti labbaga na, ken nasinaw ti uneg ti kupa, ken nalamuyot at ilmunen. Ngem kabigatan na, kas kalakinagat iti nagita nga uleg, kalpasan na agparangkeng ka dagiti nakabutbuteng abuya, ket saan ang nalawag ti panagpampanunot mo ken panagsaom. Kas kalat da iti taaw mayalul allon, mululaw ka, ket saan ka laat da iti palo iti may bagbagyo a barko.